Andaknyo nak. Jadi rang kayo suko dimakan, ringan tangan manolong urang, amal ibadah jan sumbiang, taguah hubungan dengan Allah. Kok tumbuah awak urang cadiak, kusuik satolah manyalasai, karuah baringan mampajaniah, maha upek murah nasihat, di sinan sanjuang talatak. Mako daripado itu nak, satiok kakok ka diawai, rundiang sapatah ka disabuik, bulekkan bana kato hati, sasuai jo bisiak kato batin. Naiakkan dulu ka taraju, ukua jo jangko hukum syarak, lai koh dalam rida Allah. Itulah naraco nan tak paliang, sarato bungka nan piawai, indak bakicuah salamonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik basuo baliak jo Balerong Jakarta, pimpinan Angku Yus Datuak Parpatiah. Mudah-mudahan partamuan ko diredai Allah andaknyo. Amin. Kami muncul dengan serial Pitaruah Ayah jilid kalimo, manyusul ampek jilid nan lah baredar sabalunnyo, yaitu Pitaruah Ayah untuk Remaja Putra, Pitaruah Ayah untuk Remaja Putri, untuk calon anak daro dan calon marapulai. Kini, Pitaruah Ayah jilid terakhir nan kami tujukan kapado calon pangulu pamangku adat. Untuak manjadi niniak mamak di tanah Minang, tantu mamarlukan pangatahuan khusus nan barhubungan dengan kapamimpinan sapanjang aturan adat. Dalam rangka itulah, kami hidangkan VCD nangko sakadar pambakalan awal kapado calon datuak kito. Tantu, tak mungkin sapancuang putuih satikam mati. Banyak nan luak patuik ditimbun, nan kurang ka ditukuak. Kini, tarimolah dulu untuak samantaro, beko tolong langkok-i di angku-angku nan cadiak candokio. Insya Allah bermanfaat untuk regenerasi kepemimpinan Minangkabau. Semoga. Sekian sajo, maaf dari kami, pimpinan Balerong Jakarta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaweklah salam, jaweklah salam dari Balerong, pasan barisi Pitaruah Ayah, tutuik urang bapak, bakeh anaknyo. Kok ado kato yo nan tadorong, gawa mambilang sumbang jo salah, rila jo maaf kami basamo. Bukanlah kami, bukanlah kami rang cadiak pandai, kato wasiat bakeh nan mudo, putiak ka gadang yo di nagari. Dirantang kato lalu taurai, dibukak rundiang sago pusako, anak ditunjuak yo diajari. Manolah nak kanduang janyo ayah. Dalam sapakan duo nangko kaba barito ayah danga curito saiah dalam kampuang. Kan yo bardiri rajo sapakaik alam, bardiri pangulu sapakaik kaum. Baitu undang dalam adaik, tabuhua takabek arek, sampai kini alun barubah. Mako, di dalam kaum parsukuan nan babuku bakaratan, nan basimpang basapiahan, dalam sapayuang sapatagak, di salingkuang cupak adat, alah satanai salatakan, alah satapak sapijakan. Murai tak ado nan bakicau, rantiang tak ado nan badatiak. Konon waang ka digadangkan nak, mamacik tampuak jo tangkai pucuak pimpinan parsukuan, iyolah pangulu urang namokan. Bulan Syawal tahun di muko, di hari baiak, bulan baiak, ombak tanang, angin salasai, hujan taduah, kabuik pun tarang, ajuang layia di musimnyo. Sinanlah alek ka dipancang, tagak marawa dalam kampuang, gaba-gaba baradai panjang. Malatuih badia pusako, bagua tabuah larangan, tando rang gadang naiak nobat. Mako dilapeh kulansiang ka nagari, dibantai kabau panjang tanduak. Di saat kutiko itu nak, pado alek jamuan adat di sanan gala dilewakan, anak ayah jadi pangulu, nan gadang basa batuah, gadang di bayuang dan sakaki, basa di dalam pasukuan, batuah pulo di nagari. Alhamdulillah, baiaklah itu. Sananglah ayah mandangakan, syukur nikmat salamonyo. Baalah bana sanang hati nak, dek malin indak tabacokan, dek tukang alun talukihkan, raso mandi di anak sungai, bak rumpuik ditimpo rinai. Namun salampih nan daripado itu, jokok dibaliak-baliak bak mamanggang, diulang-ulang bak manyapuah, diinok lalu dimanuangkan, siko tagamang ati ayah, takucuik runggo ati bundo. Baa dek baitu, Yah? Sabab nyato bak pantun-pantun urang. Si Saliah mangkuto ameh, mandaki mudiak kilangan, lah buliah mangkonyo cameh, mandapek labiah kahilangan. Mukasuik ayah? Sapanjang nan ayah tahu nak, suriah si pasin dalam adat, contoh nan sudah di nagari. Adopun nan ka manjawek warih pangulu, bukan urang sumbarang urang, urang pilihan lua dalam. Nan rimbun rampak jo adat, babuah labek jo pusako, mandeh kayo bapak batuah, mamak disambah urang banyak. Mako, kalau dibandiang-bandiang, diukua adok ka badan diri anak, awak gapuak tabao lamak, kok tinggi ditunjang rueh, lagak di baju palasuran, gadang jo bareh rang baanduak, pitih sayuik sikola tangguang, ilimu bakurang-kurang, pangalaman alun marapek. Tapek baisi buah pantun nak. Sakalai ambiak ka salendang, pambao anak turun mandi, jo adaik anak mangapalang, jo sarak jauah sakali. Sabananyo, Yah. Kok mapik basi jo bilah beko yuang. Tak baban batu digaleh, upah tajawek kabau pincang, raso mambulang itiak patah, siko tacameh ati ayah. Tapi pulo, banyak pituah nan badanga, tuturan urang cadiak pandai, apolah bunyi nasihatnyo. Nyampang nan luak lai ka tatimbun, nan munggu makanan tajak, paham jo ranah palikuan. Sinan tabantang jalan rayo, alun nan jauah tak tajalang, indak nan tinggi tak tapanjek. Ayah yakin tu. Asakan baniaik baiak, cito elok, paham mamutuih, sadundun doa jo usawo, sinan hidayah ka turunnyo. Tak ado kunci tak tabukak nak, sabab takalo mancetak kuro-kuro, urang mambuek anak kunci. Carilah sampai basuo, di ma lataknyo anak kunci, nak tahu rasio kapuak. Jadi, Yah. Dek itu ayah ingekkan, kok nak tahu rajin batanyo, nak cadiak sungguah baraja, nak arih kuaik manyimak. Nak mulia tapati janji, nak tuah di budi baiak, nak kayo pandai baingek. Kok iyo parang ka diadang nak, nyampang amanah batarimo, langkok-langkok sinjato diri, pagaran lahia dengan batin, tuntuik ilimu sampai-sampai. Asakan namuah baraja, guru baserak bakuliliang, alam takambang ka tuladan. Yo, paham ambo. Bagurulah ka bakeh pisang. Manga kok ka pisang bana, Yah? Caliaklah iduik pisang. Iduik anyo sakali juo, umua nan tidak panjang amek. Tapi bapantang mati mangarisiak sabalun buah mangalupak, walau jantuangnyo ka taulua. Pagi pancuang patang tumbuah, dipapek bataruak juo, cako rogek kini badaun. Paneh bamusim tak nyo layua, dek ribuik aram tabokekkan sampai maurai bungo mandak. Tumbuah isuak babuah labek, manyirah sabalik tandan, dimakan urang sanagari, buruang dipipik barasaki. Dek lah sampai niaik mungkasuik, mambari guno bakuliliang, tarago indak disintuah, inyo ka tumbang rabah surang, rila mati tunduak ka bumi. Umua usai tugas salasai, jariah indak dikana lai, bia nan satu manilainyo. Sebentar tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Baitu falsafah iduik pisang, lukisan contoh pado alam. Khairun nas yanfa'un nas, sebaik-baik manusia ialah manusia yang bermanfaat untuk manusia lain. Batua, Yah. Atau baguru pulo ka baringin, tumbuah manangah-nangah padang. Dari jauah jadi pidoman, lah ampia jadi tumpuan, tampek bapuhun dagang singgah. Daun rimbun basusun siriah, ibaraik atok ka bataduah, umpamo payuang ka balinduang. Dahan gampa baurek tunjang, manyatu hunjam ka bumi. Kok sakah pantang maimpok, buah nan tidak labek bana, sadang sakiro makan punai. Nyampang lareh gugua ditampuah, alun manyeso nan di bawah. Diurek malantai tanah, indak nan tumbuah lua rumpuik. Rumpuiknyo gatia-gatilan, co lapiak pardani hijau, haluih lunak bak bulu kuciang, tampek musafir lapeh arak. Itulah sipaik dek baringin nak. Walau bapaneh kahujanan, tumpuan angin jo limbubu, maliuak ditimpo badai. Namun baalah bana panangguangan, dek janji ikara taguah, ikhlas sabagai payuang panji, sinan hakikat pangabdian. Contoh nan sudah pado alam nak, tuladan bagi pamimpin, suko jo rila dipabanyak, saba tawakal dilabiahkan. Insya Allah, ambo amalkan. Tasabuik tantang pangulu, adopun asa kato dari pangulu, iyolah pangka sarato ulu. Tampuak tangkai gagang pamacik, sinan inggoknyo mato ladiang, bakeh punco arek mangungkuang. Kok lai tampan tabao, urek liek kareh bamatan, dagiang bapilin silang siwa, tukang salasai mambantuaknyo. Dilangkuang makanan rawik, dilariak tunangan ukia. Putiang sanang bawa mamuji, simpai malilik sanang hati, sapakaik lilin jo ambalau. Tolong Ayah jalehkan. Ujuik makna kasimpulan nak, kok nak jadi pangulu juo, pangka jo ulu dalam adat, tampuak jo tangkai di nagari, pambalok anak kamanakan. Taguah-taguah jo pandirian. Jaleh-jaleh tanah bapijak, yakin-yakin ka mariawah. Itu ciek tu. Matan, matan. Bamatan tu apo, Yah? Arati kareh bamatan, berprinsip dalam bersikap, konsisten dalam bicara, tanggung jawab dalam bertindak. Baitu baso aluihnyo. Bantuak tampan roman manakah mungkasuiknyo, tahu jo nasib anak buah, piduli jo masalah, cepat tanggap jo aspirasi. Usah cuek baso Batawi, masa bodoh kecek rang Jawa, buto sambilan caro awak. Jannyo putiang malarak ulu, takanak simpai jo bawak, pangungkuang pangabek arek. Itulah iman dengan takwa, agamo pagaran batin, syariat pagangan hiduik, suluah di dunia jo akhirat. Sataguah-taguah ulu sabik nak, satajam-tajam mato ladiang, nyampang ambalau tak marakek, alamaik lungga dipakuakkan, pancuang janarok ka mamutuih. Itulah inyo kasiah sayang, mangabek jo tali budi, babungo santun jo ibo. Pamor datang kesah mandakek, kharisma ka tibo surang, sinan wibawa tapampangnyo. Kalau mukasuik ukiran? Adopun hiasan jo ukiran, mangko manih dipandang mato, sajuak ati saleso batin, banamo baramah tamah. Banyakkan sengiang dari galak, dapek sanjuang indak malantiang, kanai upek pantang mangaluah, karitik jadi pitamin. Kayo musikin tak basisiah, nan kurang sapo dahulu, nan lai kama ka pai. Tapi nyampang tak basuo nan baitu, kok anyo ulu-ulu tibarau, bawa kajai simpainyo dawai, Jo bantuak indak manakah, jo kilek jauah sakali, elok tinggakan mato ladiang. Rundiang kok urak-urak ungkai, bakato taranjak-anjak, patang pakek barisuak caia, budi tasingik di nan rami, agamo mangulik dasun, asah diimbau tak babunyi, nan runciang juo nan nyo rawik, itulah pantang cilakonyo nak jadi pangulu pucuak bulek, pimpinan dek urang banyak. Jauahkan bana tu nak kanduang. Upek sarapah nan ka tumbuah, doso lah nyato nan ka dapek, ayah tak rila tantang itu. Insya Allah, ambo pakaikan, Yah. O nak kanduang, imbauan ayah, agak parapek melah duduak, nak nyato ujuik kato-kato. Pado jangko takaran umum, ukuran pasa nan biaso, sawajah tantang pangulu pamangku adat di nagari, manaruah saraik pamakaian, kriteria kecek urang, ado 11 bilangannyo. Apo nan 11 tu, Yah? Cubo simak. Nan partamo Islam, nan kaduo musti laki-laki. Katigo, banda tajunan aia. Kaampek, balek barakal. Nan kalimo, sehat lahia batin. Kaanam, urang nan arih babudi aluih. Katujuah, paduli jo anak kamanakan. Kalapan, loyal kapado adat. Kasambilan, manaruah jiwa pamimpin. Nan ka-10, adil sarato jujur, dan nan ka-11, ringan muluik lamak barundiang. Tolong Ayah jalehkan. Satantang Islam agamonyo, itulah saraik pokok pangka. Salua agamo Islam tatutuik jadi pangulu, haram hukumnyo jadi datuak, saraik 10 tak balaku. Baa dek baitu? Sabab baitu kato Ayah, nan jadi landasan adat urek tunggang tali mariahnyo, nyatolah hadis jo Quran. Adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Kok jaleh inyo urang kapia ataupun murtad baliak gagang, gugua sugalo kawajiban tangga rangkaian hak adatnyo. Usahkan kan jadi niniak mamak, baban pangulu ka dipikua, manjadi sutan pun tak mungkin. Punah warihnyo jadi Minang, babasuah jajak di pusako, talantiang di rumah gadang, konon mamakai namo suku. Baitu bunyi undangnyo, daleh nan indak ragu lai, pasang sudah paku lah mati. Itu nan partamo. Nan kaduo, Yah? Nan kaduo, urangnyo musti laki-laki. Sabab sapanjang ukuran syarak, laki-laki nyato pamimpin babateh pado parampuan. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, baitu ayat mangatokan landasan hukum syariatnyo. Nan katigo, babanda tajunan aia, jaleh pusako pawarisan nyato basasok bajarami, basuo pandam pakuburan. Bukan inggok, bukan mancakam, bukan pulo urang malakok talukih di dalam ranji. Ah, sudah tu? Nan kaampek, balek barakal. Alun sampai ukuran umua urang tabilang anak-anak, di lua saraik tu namonyo. Di adaik Koto Piliang, dek karambia tumbuah di mato, warihnyo lansuang dari mamak. Buliahlah gala dilewakan walau datuaknyo paja ketek. Namun mamacik tampuak andiko, talimpah bakeh nan patuik sampai mananti inyo gadang. Nan kalimo, sehat lahia, sehat di batin. Kok badan sakik-sakitan, sakik nan tidak kunjuang cegak, salah bao kurang anggoto, cacat fisik bak kecek urang, di lua bilangan adat. Atau gilo dalang jo pasiak, didik jo pikun tak manyambuang, kandua sabalah tali gitar, nyato baluak kurang panuah, indak baruang bakeh masuak, lakeklah palang pasak adat, pangkek pangulu balarangan. Oh, baitu. Elok-elok anak jadi pamimpin, pandai manyusun jo maatok, alua jo patuik sarato mungkin, bijak mananai jan talenggok. Alua jo patuik sarato sarato mungkin, bijak mananai jan talenggok. Satiok lasuang nak baayam gadang, tiok munggu babalam mau. Jago amanah nan bapagang, itu nan utang dek pangulu. Jago amanah nan bapagang, itu nan utang dek pangulu. Nan kaanam, babudi akhlak bataratik. Walau mungkin dipandang mato bantuak lai takah pun ado, tapi kok inyo indak babudi, laku parangai busuak anyia, akhlak indak manaruah, hilang patuik jadi pangulu. Nan bak manitih kayu lapuak, ibaraik manompang biduak tirih, hanyuik sarantau anak buah. Nan katujuah, piduli jo anak kamanakan. Sapantun bubalo tangah padang, ingek taranak takucawai. Siang jago malam batanggang, panjang caliak nyariang talingo, arih jo jarek ka malatiang. Alun sakik panawa tibo, baru tagamang lah bajawek, tiok tangih makanan pujuak, baitu sipaik rang bubalo. Tangguang jawab yo, Yah. Nan kasalapan, kasiah jo cinto pado adat. Babaiak sangko jo pusako, undang-undang bajunjuang tinggi. Kok nyampang ragu jo adat, ati bainggan manarimo, dalam nan iyo baindakkan, antilah jadi pangulu. Santano lai ka mangauik, adaik disaik dipakainyo. Jokok taraso mambarek-i, tibolah cacek tak babandiang. Nyo katokan adat lah kuno, lah tingga caro bapikia, maambek garak pambangunan. Mako ditangannyo adat ka cayia, bapitaruah atah ka mancik, bak musang babulu ayam. Itu munafik namonyo tu. Nan kasambilan, leadership. Pandai manyusun jo maatok, bijak malenggang ka talenggok, sasuai agak jo agiah. Dek aluih karajo tukang, indak bakasan sambuang paran. Nan bungkuak makanan tarah, nan kasek makanan rawik, sasuai mangko takanak talatak suatu di makamnyo. Nan kasapuluah, adil sarato jujur. Adil dalam mahukum, jujur dalam manimbang, di tangah latak tulang pungguang. Sakadar manimbang samo barek, cokok maukua samo panjang, atau mambagi samo banyak, alun sampai hakikat adil nak, jujur nan patuik diragukan. Manga dek baitu? Sabab baitu kato ayah, samo barek ameh jo loyang, ganiah marekan saukuran, dagiang satandiang jo galeme, itu zalim tu namonyo. Zalim kecek ayah. Cubo ang pikia. Dek ingin babuek adil, awak kan tukang jo nyo urang dikarek kayu samo panjang. Rumah apo nan ka tagak? Ka baalah bantuak bangunan, kalau tunggak jo paran samo panjang, rasuak sapanjang itu pulo. Taruih kapado kusen pintu, anak janjang kasau jo laeh, hinggo ka pasak pintu dapua, ukurannyo 4-4 meter. Lai ka jadi rumah. Alun paham ambo, Yah. Dek anak baradiak kakak, nan adiak sadang di TK, nan kakak lah di SMA. Diagiah jajan samo banyak, dibari 1.000 surang. Mako kejamlah awak ka nan gadang, indak sampai samangkuak baso. Lobo namonyo ka nan ketek, jajan paremen 300, minum mambawo dari rumah. Nah, baa mangkonyo adil? Agiah nan ketek 200, bari nan gadang 3.000. Itu barunyo sarang elok. Oh, batua juo. Mako, hakikat adil kajujuran, iyolah malatakkan suatu di tampeknyo, sasuai alua jo patuik, saimbang, sarasi, dan salaras. Di jari pasangnyo cincin, di lihia takanak dukuah, di situ raso nan bamain. Jadi, kalau baitu, maukua samo panjang tu salah, Yah? Itu bunyi lafaz undang-undang, nak. Tapi nan adil adolah kawajaran. Nah, iko saraik nan ka-11. Ringan muluik lamak barundiang. Banamo pamimpin tauladan, basambuang ateh jo bawah, sapaham baliak batimba, komunikatif kecek rang kini. Baalah elok bunyi rabab, dek pakak urang mandanga baliau malengah sajo. Itulah paralunyo, Nak, basiang di ateh tumbuah, mamandang di ateh rupo, cito lalu mukasuik sampai sasuai umpan jo ikan, biduak saralun jo pandayuang. Nah, itulah sabaleh saraik, Nak. Itu pulo pandapek ayah sapanjang ilimu nan tasimpan. Mungkin ditambo tak basuo, dek rang cadiak balain sabuik, dek rang pandai batuka bunyi, ujuiknyo ka situ juo. Kini rundiangan ditaruihkan, yaitu satantang saraik pangulu, batasan kecek rang kini, kriteria baso aluihnyo. Ado papatah mangatokan, tiok lasuang baayam gadang, tiok munggu babalam maung. Kalau dirunuik, dipanjangkan, diambiak ka ujuik paham, mako dapeklah dimaknakan bahwa satiok kapa banangkodoh, tiok pasukan bakumandan, tiok kumpulan bakatua, tiok PT punyo dirut, tiok suku bapangulu. Dijapuik papatah tadi, satiok lasuang baayam gadang. Indaklah lain mukasuiknyo, di tangah galanggang lasuang ayam gadang nan bakuaso. Lasuang adolah lambang komunitas, sabuah unit masyarakat nan punyo wilayah ambo rakyat langkok pimpinan parangkatnyo. Walaupun duo tigo baayam gadang, sikua sajo nan bakuaso, nan lain patuah ka kumandan. Itulah inyo pangulu. Urek tunggang pucuak nan bulek, pusek jalo pupunan ikan, mamacik taraju kaumnyo. Mako mancari sosok pangulu nan ideal cakap mamimpin panutan umat di bawahnyo, ado ampek kriteria. Ditamsilkan ka ayam gadang nan batando bapambawaan punyo karakter karismatik, iyolah, satu, nan sirah ranggahnyo. Nan kaduo, nan bakilek bulunyo. Katigo, nan badarai kukuaknyo. Nan kaampek, di lasuang bamainnyo. Sadangkan nan panjang susuah indak tarmasuak panilaian doh. Sabab hakikat susuah jo taji adolah simbol kakarasan. Di siko otak nan paralu, bukan otot bapanggakkan. Tolong Ayah jalehkan ciek-ciek. Macam ko. Kok ayam baranggah sirah, tandonyo indak bapanyakik. Kalau lah itam ranggah ayam, gilo maakuak-akuak surang, berak kapua angok bagarau, mato layua bulu maramang, ikua kulai paruah ka tanah, cubo dak mudo ka kawannyo. Mukasuik Ayah? Mukasuiknyo, Nak, urang nan sehat lahia batin. Langkah kameh garaknyo lincah, utak janiah jiwa barasiah, baru salasai pimpinannyo. Juo barikuik pola pikir, kinerja, kebijakan, dan kepekaan. Sadonyo sehat terkondisi. Kuniang bukan karano kunik, lamak jo bukan dek basantan, indak ciluah bebas KKN. Urang barasiah lua dalam, lahia coga batin salasai. Ha, tu ciek tu. Nan kaduo, Nak, nan bakilek bulunyo, yaitu gagah, necis, pede, jantan bernyali besar. Kalau loyo kuyu marumuak, mamakai indak sambereh, dima wibawa ka tumbuahnyo? Lagak bukan di kain maha, Nak. Gagah bukan di baju banyak. Tapi nilainyo di panampilan, sumbernyo di dalam jiwa, mambayang lalu ka paroman, di garak nampak cayonyo. Mako nan disabuik bulu bakilek, Nak, bukanlah hanyo licin seganyo, tapi bersinar panji-panjinyo, pantulan nur dari dalam, tidak punya beban, baitu istilah populernyo. Salanjuiknyo? Pilihan nan katigo, yaitu badarai kukuaknyo. Lantang kalau mangecek, barasiah buah tutuanyo, jaleh irama vokal, berseni berintonasi. Buah katonyo bamakna, ibaraik padi boneh satangkai, saencek aram bananampo, tatunggang di tampuang urang, taserak makanan piliah. Ketahuilah, Nak, bahwa nan didanga adolah lagu, bukan mancaliak sia badendang. Tiok kalua dari ati, atilah pulo manarimo. Kalau maluncua dari muncuang, sakadar malayok di talingo. Nilai rangkaian kato-kato bukan manih lamak batutua, Nak, indak sorak badantang-dantang, tapi buah isi katonyo, Kabanaran nan tahan bandiang, luruihnyo makanan tiliak, bukti nan bisa dikakokkan. Itulah bedanyo antaro ota jo pituah, antaro gurau jo caramah, antaro diskusi jo batangka. Nan dimungkasuik kukuak badarai, indak lain, indaklah bukan, kato nan manganduang kabanaran disampaikan jo muluik manih. Lamak tibo di talingo, sajuak tajun di ati, tapakua batin maiyokan. Komunikatif, nyambung kecek kalian. Bahakimah caro lamonyo. Ah, lah tigo, Yah. Nan kaampek? Nah, iko nan pangabisan. Di lasuang bamainnyo. Kok ayam pamain tapi banda, raok ilia tabang ka mudiak, tiok paga tiok bakukuak. Lasuang tingga musang maintai, taranak gaduah baciokan, pamimpin ka punduang tu namonyo. Padohal takalo maso dahulunyo, nak saat amanah batarimo, bajawek jo pasatiran, basumpah jo demi Allah, bajujuang kitab Quran. Nyampang dikana tak awianyo, ikara sumpah nan babaco, ipuah nan tidak katawaran, biso nan bukan alang-alang, nak Allahu Rabbi nan ka tahu. Mandanga lafadnyo sajo misa kapado kayu mati, manggaga pitalo bumi, bagoyang langik nan tujuah, gumanta alam bakuliliang. Baa bunyinyo, Yah? Nyampang khianat jo amanah, janji sakadar buah muluik, sumpah ka ganti gulo-gulo, tangguang jawab dibao lengah, taranak indak tagubalo, anak buah serak baserai. Mako padahannyo, ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah digiriak kumbang. Awak indak baurek lai, badan mumuak sabalik batang, pucuak rogek badaun indak, tagak juo mamancang bumi. Bara ka barek panangguangan, nak. Nyampang barantiang salai daun, dapek bagayuik ka lalawa, tansano rabah tabalintang, disapo juo dek tindawan. Tapi apo ka dayo, kayu mati taseso di tangah padang, basinggang jo matoari, dipupuik angin jo ribuik. Kok siang batuduang awan, kok malam salimuik ambun. Itulah baru kato bayang, nak. Konon pulo ditapasiakan, dibaco ujuik maripatnyo, Allahu Rabbi parasaian. Kalau ka ateh indak bapucuak? Ka ateh indak bapucuak aratinyo, putuih gantuangan tali langik, murka Allah nyato manimpo. Ka bawah indak baurek, tangga hubungan dengan bumi, manyumpah umat nan dipimpin. Di tangah digiriak kumbang, punah wibawa namo baiak, mancibia mungkalu Allah. Itulah dalia nan sakah, nak, kalau pangulu bakhianat, pamimpin urang kualat, pajabat mancakek rakyat, tangguang di angku kutuak urang, sapantun kayu mati tagak. Merana sapanjang masa, derita tiada tara, hina dina di alam maya. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Barek tu, Yah? Iyo, barek. Kanak-kanak kari di pinggang, ingek sinjato makan tuan. Anak ai. Kok maukuak usah lah senjang, lamak bukan ulah dek santan, lamak bukan ulah dek santan, anak ai. Langik indak panuah dek bintang, ungkailah kabek jo rundiangan, anak ai. Jauahkan sipaik bana surang, jalan cadiak mambuang kawan, jalan cadiak mambuang kawan, anak ai. Muhammad Rasulullah adolah lambang kepemimpinan tuladan nan tak kunjuang usang. Baliaulah King of King, pangulu dari sugalo pangulu, di barat atau di timur. Dari dulu taruih bak kini sampai balipek alam nangko. Indak lamo jadi pangulu, 13 musim tapakai mamacik tampuak suku Arab, batuka colok dunia ko. Dari bakabuik tarang jilah, bakisai adaik jahiliah, tatagak adat Islamiah, ilia sanang mudiak santoso, sumarak alam bakuliliang. Itulah sabab karanonyo, nak, di antaro 100 urang pilihan tokoh dunia sapanjang zaman, baliau urang nan tabilang, nan lain di bawah-bawah. Baitu paparan buku karangan pujangga urang Barat, Nasrani konon agamonyo. Urang lain nan mangatokan. Sapanjang surah guru-guru manuruik kaji nan badanga, sabagai nabi ikutan pidoman urang akhir zaman, baliau mamakai ampek sipaik. Sipaik nan patuik kito tiru, jalan tabantang ka ditampuah dari dunia lapeh akhirat. Jokok manyimpang sasek arah, indak ragian nan batiru, mako sakapa pasisia tainayo, nangkodo hanyuik dahulu, handam karam indak batumpak. Apo sipaik nan ampek tu? Nan partamo sidik, nan kaduo amanah, nan katigo fatanah, nan kaampek tablig. Ah, mari tu bilang ciek-ciek. Amanah aratinyo mambanakan, mambanakan suatu kabanaran. Kabanaran mutlak tak tabandiang nyato datangnyo dari Allah. "Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin." Satiok nilai kabanaran timbangannyo Quran jo hadis, walau logika manulaknyo. Suaro banyak tak jaminan, ruang dan waktu tak mambateh. Nan bana tataplah bana. Itulah sipaik Abu Bakar, dek mambanakan risalah Nabi, baliau dapek gala Sidik, Abu Bakar Sidik radhiyallahu anhu. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Salah gadang. Itu papatah urang kapia tu, nak. Di Minangkabau, suara Tuhan manjadi suara rakyat. Itu nan dikatokan syarak mangato, adat mamakai. Mangkonyo, nak, mancari kabanaran nan hakiki ado timbangan takarannyo. Silahkan rapek sanagari barundiang urang cadiak pandai, pakaikan alua dengan patuik mancari bana nan sabuah. Tapi tunggu dulu mamakaikan sabalun naiak ka naraco, sabalun syarak mambanakan. Kok lah sapakaik maiyokan indak balawan jo syariat, itulah bana nan hakiki. Kok kamanakan barajo ka mamak? Batua. Mamak barajo ka pangulu? Buliah. Pangulu barajo ka mufakat? Musti. Mufakat barajo ka alua jo patuik? Iyo. Alua jo patuik barajo ka bana? Bana badiri sandirinyo. Tunggu dulu, Buyuang. Masih tagantuang urusannyo musti dilanjuikkan ka Rajo Bana, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkonyo samparono, nak, kamanakan barajo ka mamak, mamak barajo ka pangulu, pangulu barajo ka mufakat, mufakat barajo ka alua jo patuik, alua jo patuik barajo ka bana, bana barajo kapado Al-Haq. Inyo nan badiri sandirinyo, Allah. Itulah adat nan sabana adat. Mako kasimpulannyo, nak, sipaik sidik mukasuiknyo mambanakan satiok nan bana, manyalahkan satiok nan salah, walaupun rumik mangatokan. Qulil haq walau murran, katakan yang hak itu walaupun pahit. Baitu wasiat Rasulullah. Nan kaduo, Yah? Nan kaduo, amanah. Amanah aratinyo jujur. Jujur ka diri sandiri, jujur ka urang lain, jujur kapado Allah. Itulah sifat Rasulullah, sahinggo baliau bagala Al-Amin, Muhammad Al-Amin. Baitu tarikh mangabakan. Apo tando-tando urang jujur? Tando urang bajiwa jujur, satiok pasan dipasampai, satiok pakirim dipalalu, satiok pitaruah dipaliaro. Kalau nyo mangecek, indak panduto. Kok nyo bajanji, indak pamukia, ikaranyo taguahi. Tansano tasasek arah, inyo baliak ka pangka jalan. Sasek makan mamuntahkan, salah tariak mangumbalikan, tadorong cotok malatiangkan. Pangka batulak kajujuran nak adolah hati nurani dalam jiwa, talago fitrah dalam batin. Labuhannyo ikhlas dalam dado, tawakal saba jo rilah. Nurani kok kalah dek napasu, timbua khianat jo munafik, sinan bamain aka ciluah, cadiak buruak urang namokan. Dituka baruak jo cigak, maimbuah saikua karo, urang tagagaunyo marusuak. Nyampang baliau urang panggaleh, timbangan pakarajokan. Basuo jo niniak mamak, pusako tinggi dilegonyo. Tibo di hakim jo jaksa, undang-undang nan nyo rawik, kok inyo pajabat kantua pambukuan direkayasa. Nyampang tatumbuak jo ulama, ayat Tuhan dikarek-karek, halal jo haram dipalungga. Kalau ang nak tahu nak, musuah satiok kajujuran adolah lobo sarato tamak, sombong, ongeh jo takabua. Indak nan tinggi dari pucuak, indak nan gadang dari baniak, awak si anu janyo awak. Salero tunggang ka nan lamak, mato condong ka nan rancak, itu wajar. Itu manusiawi. Tapi dek mato palingan setan, dek ati palingan Allah, punyo urang santuang juo. Tibo godaan dek napasu, datang rayuan dek ubilih, timbangan hati dilanyaunyo. A nan tabayang. Kalau iko contoh barangnyo, sarik buliah larang basuo, lantak. Urusan beko di balakang. Dima baranak, dima dibuai, dima tumbuah, dima disiang, kok tak kini pabilo lai. Mako tarambaulah ka maksiat, lah karam baru manyasa. Adangnyo jatuah di nan data, barasiah hati dari awak, elok niatan dahulunyo. Tapi dek tabukak kasempatan, basuo kijang tasapik, batamu anau mintak sigai, sinan baputa baliang-baliang, hilang jujur tabik khianat. Ambo taringek jo Bang Napi di TV tempo ari. Dek itu ayah ingekkan, usah pamain tapi jurang, ijan panagak di nan cupiang, hanyuik kok indak kapintasan. Hati-hati manjago diri, jujur-jujur pagang amanat, arek-arek mamacik janji. Kok iyo saluak dikanakkan, itulah baban di kapalo, baban nan usah dicayahkan, barek ringan wajib dijujuang. Kok karih ka dipasisik, sinjato bisa makan tuan. Runciangnyo mancucuak pinggang, mato tajam baliak batimba, biso nan tidak katawaran, ipuah jo racun manyaso ang nak. Hati-hati, hati-hati nak. Insya Allah, Yah. Ang tahu contohnyo jujur? Baa, Yah? Caliaklah jujur tukang pangkeh. Guntiang nan runciang dikacanyo, kapalo bulek basarahkan. Pisau nan tajam diganggamnyo, lihia sabatang baonyokkan. Karano apo? Karano tatanam kayakinan inyo nan jujur jo tugasnyo, baiak sangko tibo dahulu. Bandiangkan jo urang gilo, rotan sabilah dipatungkek, malasau lari mudiak jalan, sakampuang urang mandok, sabalik urang mainda, cameh tibo curiga datang. The man behind the gun. Paham ang mukasuik ayah? Paham, Yah, paham. Nan katigo, fatanah. Fatanah artinyo cadiak, pintar, intelektual. Cadiak paralu dalam iduik, bia untuak diri sandiri, kok kunun pamimpin urang banyak. Kalaulah cadiak nan bamain, kabek nan arek jadi lungga, ruang nan sampik jadi lapang, rusuah tuka gadang ati. Taluluak nan tak katanaman. Alun ditanyo lah bajawab, aso disabuik duo dapek, tigo takanak, ampek sudah. Tapi, cadiak nan lia tak bakakang nak, mularaik ka urang banyak, manyeso ka masarakaik. Ganasnyo labiah bak arimau, camanyo samo jo buayo. Sabuas-buas binatang, makannyo sakanyang paruik, lah kanyangnyo lalok panjang. Tibo nan cadiak masuak rimbo, asah manjala disembanyo, kubangan kabau disasoknyo, jo urek aua dikuihnyo. Cadiak nan ma tu nak? Cadiak buruak. Nah, nan dimukasuik jo fatanah iyolah cadiak tahu pandai. Lamak dek awak, katuju dek urang, awak mandapek, urang dak kailangan. Padang ditampuah tak barangin, lauik diranang tak bariak, rumpuik tarang bilalang dapek. Katahuilah nak. Adopun cadiak karajo utak, dapek laporan panca indra, laporan raso dalam tubuah. Lalu diracik, ditarawang, diolah, dianalisa, tibolah ide jo gagasan manjadi rancana nan terpola, tatuang direkayasa. Kok tatumbuak di nan jarak, dicari jalan baliku. Pokok ketek labonyo gadang, tali sayuik pangabek arek, kapak buruak tagadai maha. Itu tugas utak. Batua. Lah sudah utak bapikia, dibawo turun ka bawah, ditimbang ka sanubari, di sinan naraco bamainnyo. Itulah tahu urang namokan. Salasai diusua dipareso, luluih saringan aka budi, tagaknyo lai di nan data, jalannyo alah di nan luruih, arahnyo tibo di nan bana, baru taujuik dalam garak, malagia dalam amalan, itulah pandai banamokan. Kasimpulannyo? Sari kato isi rundiangan nak, urang nan tahu cadiak pandai, iyolah nan baputa kinci-kinciannyo, nan bamain timbangan raso, nan arih nan bijaksano. Dalam papatah dikatokan, raso dibawo naiak, pareso dibawo turun. Kalaluannyo bana, pikiakan jo utak, timbanglah jo nurani, ujuikkan jo amalan. Itulah nan dikatokan cadiak tahu pandai. Nah, iko nan pangabisan. Nan kaampek, yaitu tablig. Tablig artinyo manyampaikan. Sabagai utusan Allah, Muhammad wajib manyampaikan sagalo pasan nan datang dari si panyuruah. Tak nan tasuruak tarsambunyi, sadonyo kameh dipalalu hinggo salasai samparono. Mako dek kito umaik Baliau wajib maniru, manuladan, mangikuik sunnah Rasulullah. "Ballighu anni walau ayah," sampaikan dariku walau saayat, baitu Allah bafirman. Apo hubungannyo jo pangulu? Pangulu pamangku adat manjadi imam di jamaah pawarih Nabi Muhammad. Pangulu wajib manyampaikan satiok pasan kabanaran, indak sajo sacaro lisan jo muluik jo kato-kato, juo jo contoh jo parbuatan atau jo garak jo karenah. Dengan bahasa tubuh, baitu istilah kini. Manyuruah sambia manunjuak, parentah kato manurun, karajo mudah dek Baliau. Malarang mahampang mati, indaklah rumik dek pangulu, dek karih lai di pinggang. Tapi kok manajun asa malasau, bakato asa maluncua, jangankan ka dituruik urang nak, bisa malonjak anak baji sinan anjiang manyalak tuan. Nan bamukasuik indaklah sampai. Cayia martabat jo wibawa, lidah nan tidak masin lai. Mako untuak itu nak, tak cukuik papatah sajo, ndak sadang jo kato bayang, paralu caro jo kiek, taktik, strategi, sarato teknik diplomasi. Sahinggo urang paham maangguak-angguak, misi jo visi lah tacapai, tembak lah tibo di sasaran, barulah banamo tablig. Tolong Ayah agiahan contoh. Ah, iko contoh. Ado dialog antaro mamak jo kamanakan. Batanyo kamanakan ka mamaknyo, "Mancilok tu buliah, Mak?" Jawab mamaknyo, "Ndak buliah, badoso." Tanyonyo kamanakan, "Kalau tasasak, Mak?" "Buliah, tapi basaraik." "Apo saraiknyo?" "Jan tahu urang." "Mudah, pakai ilmu pukau, Mak." "Waang tahu?" "Iyo tahulah." "Waang urang?" "Iyo urang." "Indak buliah." Nah, itu caro manyampaikan kabanaran malalui bahaso lisan. Tadanganyo macam bakelek-kelek. Ndak manangkok anti niang. Dek ari bijak nak tukang kayu, indak bagasan nak sambuang paran, sambuang paran. Pandai-pandai nak mamacik ulu, salah jo bana nak ditimbang, ditimbang. Kok di muko nak jarak salangkah, tinggi sarantiang. di anjuang. Nyampang gawa nak sirimbang jo salah, rapek nagari nak marangguikkan den, marangguikkan. Kalau jo caro lain, Yah? Iko caro jo parbuatan. Macam ko. Basuo kambiang karengkang, tiok dialau nyo manyimpang, kalau diirik basisuruik, dilantuang namuah nyo mati. Tahu ang caro mahalau masuak kandang? Indak. Kiyeknyo iyolah, elo sonsang ka ilia pintu, inyo mangakeh basisuruik, loro pakandua tali kambiang. Diirik-irik diloro, diloro-loro diirik, raso ka tagang dikanduri, raso ka kandua ditagangi, indak taraso, indak nyo tahu, ikuanyo lah dalam pintu, tundo jo kaki masuak kandang. Salasai. Oh, baitu. Jadi, kok nan mamasuakan ka timur, dielo ka barat? Ayo baitu. Cando-cando managah, tapi manyuruah. Ado lai, Yah? Nabi Musa kurang kameh bapidato. Lidahnyo kalu agak teloh, taganggu komunikasi, umatnyo makin manjauah. Lalu bamohon baliau pado Allah supayo Harun si adiak kanduang, orator lincah mangecek, diangkek jadi kambalan. Doa Musa dikabulkan. Harun dilantik jadi nabi samo badakwah jo kakaknyo. Kalau Harun utusan Allah, pangulu pun suruhan Allah, samo satugas lain mandat. Bafirman Allah Ta'ala, "Waltakum minkum ummatun yad'una ilal khair, wa ya'muruna bil ma'ruf, wa yanhauna 'anil munkar, wa ulaika humul muflihun." Hendaklah ada di antara kamu yang mengajak umat ke jalan kebaikan, menyuruh kepada yang ma'ruf, mencegah kepada yang mungkar. Mereka itulah orang-orang yang beruntung. Itulah uraian Ayah tantang sifat Rasulullah sebagai uswatun hasanah, manjadi pidoman dek pangulu sabagai pimpinan dalam kaum. O nak kanduang calon rang gadang, bungo satangkai nan ka kambang, baniah satampang nan tatuga, harapan koto jo nagari. Dari tadi lah kito bincang, sangkuik sumangkuik jo pangulu, siriah sakapua dari ayah, kacalak-calak ganti asah, mananti tukang alun tibo. Dek mamak ang apo nan kurang? Urang nan rimbun jo pusako, lubuak adat talago undang, dalam nan tidak kajuaan, kakian nan musai. Adopun tadi tu, awa dikaji tantang sarek manuruik pasa nan biaso, 11 macam ragamnyo. Taruih kapado cupak gantang, sukek tatagak di nagari, ampek sauntai sarangkaian. Sampai pun taradok sipaik conto tuladan dari Nabi, ampek pulo ragam jinihnyo. Kini diansua-ansua palangkahan nak dicubo manyiangi, diusai kaji ciek-ciek. Tamasuak-i ka pasa lain, apo nan utang dek pangulu. Satantang utang kawajiban nan talukih di dalam tambo, curiangnyo dapek kito liek, adolah ampek parakaro. Apo sajo nan ampek tu? Satu, manuruik alua nan luruih. Nan kaduo, manampuah jalan nan pasa. Nan katigo, mamaliaro anak kamanakan. Nan kaampek, manjago harato pusako. Arati manuruik alua nan luruih indak lain, indaklah bukan manjalankan aturan nan lah baku. Cupak tatagak ka diisi, ragian takambang ka ditiru, limbago sudah ka dituang. Buek nan alah jadi undang tasanda di tiang panjang, tagantuang di paran tinggi, sabarih indak diubahi. Misalnyo, Yah? Kok barutang mambayia, piutang batarimoan, pinjam bakumbalikan. Salah iyo ditimbang, doso wajib ditabuih. Mancancang mamampeh, mambunuah mambangun, luko manaweh, bangkak mandamak. Kaki tataruang inai padahannyo, muluik tadorong ameh tantangannyo. Baitu pun aturan syarak, satantang nikah jo kawin, faraid, hukum warisan, suarang nan ka babagi, sakutu nan ka babalah. Tarmasuak juo di dalamnyo, hukum pidana pamarentah lah nyato luruih aluanyo, pangulu wajib manjalankan sapanjang wewenang jabatannyo. Itu nan partamo. Lalu, nan kaduo? Adopun nan kaduo, manampuah jalan nan pasa, yaitu cupak buatan di nagari hasil mufakat musyawarah konsensus kato saiyo. Bajalan mairiang, bayua maisi, gotong royong di dalam kampuang, istiadat di masyarakaik. Aturan norma sopan santun, hereang gendeang, cangkah jo kaik, etika jo hukum moral, sadonyo wajib dipatuahi. Itulah jalan nan pasa, urang sapakaik malalui pangulu di muko mairikkan. Nan katigo pulo, mamaliaro anak kamanakan. Ikolah mutlak kato saiyo urusan pokok dek pangulu, untuak itu inyo diangkek, yaitu mamaliaro lahia jo batin, rohani jo jasmani. Haknyo musti dilinduangi, hak material jo harato, hak asasi manusianyo. Kok ilang, iyo dicari, luluih disalami, anyuik dipinteh, tabanam dikaik. Kok karuah dijaniahkan, kok kusuik disalasaikan, sangketo didamaikan, parang diucokkan. Dalam hujan ataupun paneh, pangulu wajib manauangi. Baliau payuang ka bataduah, baliau benteang ka balinduang, pangayom dek anak buah, juru salamaik di nagari. Salanjuiknyo, Yah? Iko nan kaampek, manjago harato pusako. Adonyo pusako tinggi ibaraik nyawo dalam tubuah, umpamo aia bagi ikan. Ilang lenyok pusako tinggi, punahlah pulo Minangkabau. Dek sabab karano itu, kadudukan pusako tinggi indak buliah diganggu gugat, tarlarang bapindah tangan, disertifikatkan pun jangan. Inyo dijua indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando, diunjuak indak dimakan agiah. Indak nan barhak manyintuahnyo, tarmasuak urang pamarentah, sabab undang-undang malinduangi. Baitu sajak sisuak, baitu di maso kini, baitu juo salanjuiknyo. Jo harato pusako tinggi diatur sosial ekonomi. Jo harato pusako tinggi dijalin raso badunsanak. Jo harato pusako tinggi dicapai pamarataan masyarakat. Makonyo di Minangkabau tak pernah ado tuan tanah, sadonyo urang bamiliak, tak banyak saketek lai. Nan kayo indak talampau kayo, nan bansaik indak mularaik bana. Baitu ingeknyo niniak kito manyusun maatok masyarakat, nikmat nan patuik disyukuri. Nyampang punah pusako tinggi, badoso sugalo anak Minang, maupek aruah dalam kubua, maratok datuak nan baduo, cancang latiahnyo dicayahkan. Kito musti bangga jo Minangkabau. Nah, itulah tugas dek pangulu, bangkalai karajo niniak mamak, supayo mamaliaro, maamankan dari pihak parusak adat, bia nan datang dari lua ataupun tumbuah dari dalam. Salagi pangulu ndak takalok alim ulama maingekkan, cadiak pandai taguah jo buek, parik paga tagak manjago, insya Allah salamaiklah Minangkabau. Dari uraian Ayah cako, lah nyato siang nan bak ari, lah asah tarang nan bak bulan, bahaso pangulu adolah panguasa. Sajak dari tanah nan sabingkah, rumpuik nan sahalai, aia nan satitiak di ranah Minang, di bawah kuaso niniak mamak. Itulah sabab karanonyo, galaran datuak jo pangulu indak sumbarang disandangkan doh, nak. Lah ado bingkai nan mangungkuang, lah ado undang nan maatur. Manuruik jangko katantuan, di siko ndak ado datuak tituler, ndak ado pangulu anumerta, ndak ado hadiah sako. Bagi nan bukan anak Minang, tatutuik pintu dek baliau manjadi pangulu gala datuak, siapa pun dia. Baa kalau nyo bajaso ka Minangkabau? Apo Pak Yamin kurang bajaso? Bung Hatta, Sutan Syahril, Agus Salim Adinegoro indak dibari gala adat doh, walau lah maharumkan Minangkabau. Kok taragak bagala juo, malakoklah sacaro adat, tapi ikuti aturan main, masuak bapahalau, kalua bapalacuik, isi adat tuang limbago, bayia sugalo kawajiban manuruik adat di nagari di mano rantiang bagenggok. Itu pun sakadar gala sutan, Bung. Sabab di nagara ini WNI keturunan asing tidak berhak jadi presiden. Tolong sampaikan ke mereka, nak. Maaf, Om, memang begitulah Minangkabau, mau diapain lagi? Dek urang lain kok buliah? Nan diagiah-agiah urang tu adolah gala feodal. Kok gala bangsawan Pagaruyuang, tu tasarah. Tapi Minangkabau tidak. Diputa pulo baliang-baliang. Disilau pasal ka nan lain tantang martabat dek pangulu, Martabat pangulu ado anam. Satu, ingek dan jago pado adat. Kaduo, berilmu bapaham lapang. Nan katigo, kayo musikin pado ati. Kaampek, maha jo murah di timbangan. Kalimo, mangana awa jo akie. Kaanam, saba jo rila mamakaikan. Adopun nan dimukasuik jo martabat, iyolah sikap mental dek pamimpin dalam mambangun hargo diri. Wibawa tumbuah dari dalam, mambayang kamukoroman manjadi tuah pasak lidah. Pamimpin tak barwibawa ibaraik katam lungga sapik. Baa banalah ka tajamnyo, kalau katam guyah panyapik, kayu nan anggan didatakan, tukang payah maosoh sajo. Pangulu wajib jago jo ingek, waspada tak buliah lengah. Eling kecek urang Jawa. Untuak itu, nak, ingek-ingek sabalun kanai, kulimek sabalun abih, malantai sabalun luluih, maminteh sabalun anyuik, mancari sabalun ilang. Jan cakak abih silek takana, alek usai samba kalua, jangan. Pantun pusako mangatokan, pancaringek tumbuah di bateh, marawok di batang dadok, duri nan tumbuah tiok tangkai, daun manjulai masuak aia. Ingek-ingeklah nan di ateh, nan di bawah nan ka maimpok, tirih kok datang dari lantai, galodo tibo dari ilia. Nan kaduo, berilmu bapaham lapang. Kok nak tahu caro mamimpin, bapaham balapang dado, musti pandai baalang-alang. Apo hubungannyo jo alang-alang? Nyampang angin lamah di ateh, sintak-sintakkan tali banang. Tapi tibo angin mamupuik, loro diulua ciek-ciek. Kok putarannyo barek sabalah, pasenjang tali taraju. Nyo manapiak maluncua habih, itu tando batang malantiak atau sayok talampau layah, patuik diusua dipareso. Basilang banang di ateh, bagisia tali di tangah, capek jalang gumpalan urang, basobok gumpalan jo gumpalan, salisiah ka turun surang. Aratinyo, lah di tangan niniak mamak, urusan jadi salasai. Baitu, yah? 100 untuak calon datuak. Ayo baitu. Nan katigo, kayo musikin dalam ati. Kok tak ado, usah bakasan. Kok lai, nambek mambayang. Bapikia kok ka mangecek, tapi usah kecekkan nan tapikia, beko disemba dek si kikih. Sabab pikia palito ati, nanang saribu aka, antoknyo padang kiro-kiro. Kalau sabalun dijuyai nyo lah galak, alun dipatiak lah maangguak, samo jo lukah tak bainjok, nak, ilang wibawa niniak mamak. Nah, tu nan katigo. Nan kaampek, maha jo murah di timbangan. Kok auih urang sacerek, agiahlah sagaleh kurang. Nyampang kok sayuik panggalannyo, jambokan ka rantiang buah, usah dinanti kandak tibo. Maha nan tidak makan bali, murah nan pantang urang mintak, sampik lalu lungga batokok, baitu istilah urang awak. Nan kalimo, yah? Nan kalimo, mangana awa jo akie. Pantun papatah mangatokan, alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, alun diliek lah dikinyam, raso lah tibo dalam tubuah. Mamandanglah jo mato batin, mancaliak jo aka budi, sabalun dikakok disudahkan. 3 bulan hujan ka turun, payuang di tangan lah takambang. Maknanyo, yah? Sabalun kato dilabuahkan, sabalun langkah diayunkan, kajilah labo jo rugi, timbang mudarat manfaatnyo, jan timbua sasa kamudian. Nan kaanam, saba jo rila mamakaikan. Adat taluak timbunan kapa, adat bukik tumpuan kabuik, adat lurah tajunan aia. Adat pamimpin? Kanai upek. Pasti. Dek sabab karano itu, nak, dangalah pantun nasihat. Guntiang nak urang ampek angkek, dibawo ka pasa mandi angin, talipek kain ka baju. Kok tibo gunjiang jo upek, sangko si tawa jo si dingin, baitu sipaik dek pangulu. Bagurulah kapado induak ayam, nak. Manga ka induak ayam bana? Tigo pakan maso maharam, batanggang mangko manateh, baru kalua dari talua, anak baranang masuak tabek, saba.